Bismillah velhamdülillah ve salatu vesselamu ala Muhammedin Resulillahi emma ba'du. Gelê xwişk û bira zincîra gunehê mezin anehiya Xwedê ed vê xelekê de ji dê behsa guneheka gelek mezin kin. Ew jî neguhdana deybaban e, dil êşana deybaban e. Ku pêkê tê her tiştek û kiryarek û gotinek û fi'lek û herekeka ji te derkevitin ku dilê van deybaba bişkêne. Tab'an ji bilî gunehê. Ji bilî ku emrê te bi şirkê bikin ya bi gunehê bikin. رب العالمين بيجتن وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. رب العالمين أمري كري كو عبدينيا چه کسی نیتا کرنه چه تشتی نیتا کرنه اش غیری وی. بس عبديني بويد بيتا کرنه. أفا توحيد رب العالمين أفا خدير كرنا الشركية دي فيدا يا ربي وبالوالدين إحسانا. وباشي القل دي بابا خاب بشتي حق خده حق دي بابانا. بشتي توحيد رب العالمين بحسب باشي القل دي بابانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما. هگل دفته کسکش وانا دان عمر بی و پیر بی یان هر دو اشیار به نبی جوانا اوف جه. وقتی تدبینی خواه پیس کنن جها چه به نافچاوی ده تیک بچد تبیجه اوف. وانا پاش ولی نده وانا پاش وانا لی نده و امری وانا نکه. وقل لهما قولا كريما. وبلا گوتنه تلگل وانا بنرم بن پریزگرتن بن. یکی پسیارش سعید کر مسیبی کر گوته چه تفسیرا و و آیته هیا؟ معناوی چیه وقل لهما قولا کریما؟ گوته تو زانه معناوی چیه؟ گو او دمی کسی که خدمتکاره که بتن. اوی خدمتکاری خلطی برانبری خدان خواه سید خواه کرده بتن. و خدان وی سیدی وی زفر بد، تند بد، عصبی بد. وجا دمت اینن بو حضوراوی. اوی خلطی ها کری و اوه تنده. ده چوال گلا خوت؟ سر خوشور کت، خو ذلیل کت. و باحترام قصير عفيك از بني من نزاني از خلام. هاويت بيه هو صامر والقال دايوا بخبا خفت. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. تو چنگی خوا بشکینه بوانا، هر دو چنگی خوا بشکینه بوانا، خوا ذلیل بکه که چاوا طایر چنگی خوا شکینت بو بچیکت خوا. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. تو بيجا يا ربي تو رحمه بوانا بکا چاوا وانا از پرورده کریم بچیکاهی و اسرا کرم. بجا افرو که تدبینه خبرات بیجن دی باب خواه یه دیننه یه امریل وانات که طبیعتی و نخوشت بیجنه اوه یه بریه یه کونه اوه نزابا خواه. سبحان الله تقوی خوده بکه رحمه نفسه خواه بد اوی توی آخفت فیری آخفته نکریه تو بیجن نزابا خواه. هگر خونه باش جبن ها صحك رب العالمين چد بیجد باش گویا خواد في آیت ده بکن. وإن جاهداك على أن تشرك به ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. هكر بمين نبتفه كو بيج انت شركية شيكة در حق رب العالمين ده انكو ببا مشرك ببا كافر او بخوا كافره وامريل تاجد كن بيج انت تجب كافر. سبحان الله چند مازنه خود تعالى بيجتن گهداريا وانا نكه. يعني بفي قود نوان نكا نجا كافر نبا بس قال هندش يا ربي شابا وصاحبهما في الدنيا معروفة. قال وانا الدنيا دا باش با باش يل قالوا يا ربي أبا كافرا ويا أمري مجد كن كافر ببا هندك ديفيجن الله طبيعته دا يوابه نخوشه. يعني كفر ماسطرة يعني طبيعة نخوش ماسطرة هكر بيجتا كافر جببا ها تلقال وانا باشي بكاربينه بجا فكيف بوان کساوی دل دیباب خود ایشینن و خواصا دارد خن که انما او دیبابت وانا نحقه او حقه. ابو هريره دیکای کافر بی خود تعالی جه راضی بتن اینا گلک وقت برای خود دای ند ویا دیکای بشت آگیری دعوا بید که بردوام پیوه بی حتی روژه که قسک واسا گود در حقا پیغمبری ده علیه الصلاة والسلام ابو هريره پی ایشا ابو هريره گیری و قصدا پیغمبری کرد علیه الصلاة والسلام. گوتی یا رسول الله حال و مسئله دیکا مهونه قصه که گوتی تو به از به ایش هم در حقاته ده از داخوازش ترکیم یا رسول الله دعا بود دیکا که کو بسلمان ببتن. پیغمبری علیه الصلاة والسلام دست خواب بلند کن و گوتی یا ربی تو دیکا ابو هریره پیدایت بینه. ابو هریره بیشت از هاتم قصدا ماله کرد اوه گل پیمه بی زانی ازم گوتی جه خواب سکنه ای ابو هریره. Min gul şirşira avê bî, ewê xwe rapêça dersûka xwe kirê û dergeh vekir gotî eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden ebduhu ve resuluh. Vê carê Ebu Hureyre car dî ve qesta pêxemberî kir aleyhi salatu vesselam bi girî ve belê ba giriyê vê carê çi ye? Yê keyfî ye. Ji keyfê deyka xwe de. Çiku bes bawerî îne. Bica gelek gunehe gelek mezin e ey birayê min ey xwişka min tu dilê van deykat hêlê. Tu bi emriya wan dikê. Pêxember bêjt aleyhi salatu vesselam Ela unebbiukum bi ekberil kebair. Ku dî sê ne. El îşraku billah. Tu şirkê çêkê derheqa Xwedê Teala de. Ve uququl walideyn. Û tu dilê van dey baba biêşînê. Û ya siyê xwe dirêjkirî bî Pêxember aleyhi salatu vesselam rabî ser xwe. Gotî ela ve qewlu zûr, ela ve qewlu zûr, ela ve qewlu zûr. Hişyarî bêbextiyê bin, hişyarî bêbextiyê bin, hişyarî bêbext. Sehabiya got Pêxemberî aleyhi salatu selam hind cara got got me got xwezî ji xêra Xwedê re Pêxember aleyhi salatu selam xwe bêdeng bike. Ev ma çend mezin in ev gunehê tenê. Pêxember aleyhi salatu selam hedîseka de hedîseka dî de dibêjitin Rabbul Alemîn yê li ser we heram kirî hîn dilê deyka biêşînin. Boçî dayika Rabbî? Çikû sê cara pêxemberê te bêj aleyhi salatu selam başiyê gotî ya Resulullah kîş hemiya hejî ez başiyê li gergûn gotê dayika te. Gotê dîv de ya Resulullah viya yeke dî bizan her gotê dayika te. Gotê dîv de ya Resulullah gotê dayika te. Yê sî gotê ştîka babê te. Boçî çikû ev her lawaz in. Zeîf in wekî Îmamê Newewî dibêjin Xwedê Teala rehmê bê bitin. Umerê kurê Ebdulezîzî Xwedê Teala rehmê pê bitin bêjitin heş ewî neke wê dilê dey babê xwe biêşînit. Çiku ewê dilê deybabê xwe biêşînit, tu bi hêvî nebe ku dilê te xweş bikitin. Tu bi hêvî nebe ku dilê te xweş bikit û taybetî ji ewê ji deybabê xwe sil. Teqwa Xwedê bike. Pêxember bê sellem naçite biheştê an ku çûneka destpêkî ew kesê sîlê rehmê qeteh biket. Û eveş hemiya mukumtir ev sîlê henê. Ku deybabê te ne. Vêca evê hedîsa henê bo xwe biket îtarekê de. Pêxember bêjt aleyhi salatu vesselam sê cûrêt kesana Rabbil Alemîn îbadetê wana neyê ferz û neyê sinet jî qebîl nakitin. Subhanallah. Kîşkin ya Rab? Kîşkin ya Resulullah? Gotî ewwilî yêkiş wana ew ew dilê dey baba biêşînit. Yê duê ew e demê qencîl gel êkê kir bit û ser bikite minet. Û yê siyê jî ew e ewê Qederê direwîn derêxit. Bawerî bi qederê nebit. Û çend zehf ew corê mirovan. Ku vê gavê dê bîne bêje erê zewac qedera Rebbil Alemînî ye yan ji helbijartin e. Dibêje ne helbijartin e. Xwedê Teala we pîdayet bînitin. Şînwarê dilêşana deybaba gele gelek in. Berhemê wê gele gelek pîs in. Êk ji wan ew e xedaba Rebbil Alemîn, torebîna Rebbil Alemînî. Ji ku razîbîna Rebbil Alemînî razîbîna wan re û torebîna Rebbil Alemînî jî torebîna wan re. Ya duê ew e sebebê daxilbîna cehnemê ye. Her kesekê guh xwe nede dey bavê xwe sebebê hindê ye ku tê biçi cehnemê. Yê siyê ew e demek tu guhdariya wan neke duayet wan mustecab in hişyar be. Duayeke li te biketin çû şola te ji binî çû ha. Dinya û axireta te dê xirab bitin. Ya çarê ew e, uquba wî kesî ew kesê dilê deybabat êşînitin lez Rebbil Alemînê ditê dinyayê de û ji bilî axiretê. Ku ji bilî hindê ji dê biçîkê wî ji dilê wê êşînit. Bica guhdana vana başiya gel vana ji cîhadê ji mestir e. Ji cîhadê ji xêrtir e. Wekî ehadîsa de hatî. Ehadîsê sahîh. Ca ya ewê tu dilê deybabê xwe êşînê. Te heqê wan ji bîr kirî ser xwe. Yan ji newla te ne ji bîr kirî. Te ji bîra xwe birî çiku tu dizanî heqê wan çend e. Tu daxwaza biheştê dikê te ji bîr kirî biheşta bin pê wana ve. Tu ne heyva zikê xwe de hilgirtê. Ew neheve hind li ser wê dijwar û nexweş bîn heşt û neh sal. Te ji bîr kir. Gel deynana te kete haletekî wesa her wekî rihawî bê te kêşanê hind pê eziyet kêşa. Heta tu deynatî, tu înayî ser vê erdê henê û şîret da te ewê û şer li gel nevistinê dikir. Bawişkit hatinê, xewa wê tat û pişta xwe nedda, riyê xwe nedda ser balîfkî û biçin tena bes da tu tena bibê. Da te binvînitin. Her wesa tu paqiş kirî bi destê xwe yê rastê. Ev destê hebû pîsadî çi ja kar netîna bû te bi kar tîna. Û behra xwe û pariyê xwe yê devê xwe de ji ew ê behra wê ew liqmejik ew pariye ji dikir devê te de. Sîngê xwe bû te kiribî batanî û cih û text. Da tu tê de rehet bibê. Û demê tu nisaxit bî yan te gazindekit kir cih de ser û sîmayê wî diyarit bî. Xema wê dirêjit bî û rondikit hatin xarê. Û ew çend kirîn qulaçekî rejik Çû destê xwe birê û berev dixtorî ve. Boçî bes ji ber te. Bes ji ber te ha. Di navbera jiyanê û mirinê mirina te de heker wê hilbijêrin bêjin te kîşk ji vana mirina te yan jiyana kurê te da bi dengek bilind bêjit bila ne kiça me bimînit bila kurê me bimînit bila ez bimirim. Eve ye berhemê wê. Eve ye başiya li gel hindê. Çend cara te dilê wê êşande, te bê rewiştî beramberî wê kire û ew ê pişt te re bi dua kirine bo te, bi sirrî, bi veşartî û bi aşkirayî. Demê ew dan emir bîn û mihtacî te bîn, di mihtactirîn mewqif de te pişta xwe da wana. Û bi siviktirîn tişt bî li dev te ev ê tenê. Yê di bo te zehmet ketîn, ew bi xwe sehl in. Emrê wan a li dev te wê dirêj bî, bi xwe kurt e, çi neman. Dê çin, dê bar kin. Xwedayê te dibêje tu wan nebêje wana uf ji. Te jinka xwe û biçîgê xwe berî wana yê xistine bo başiyê. Pitir guhê te li wana ne, pitir tu rêzê li wana digirê, pitir gotina te li dev wana ve qedre ji wana. Tu zanî heker yekê qese gotiba te, evanê te heker çi tişt ji destê wana heba da kin, bes bo dîfahkirina ji te. Te hosa ji bîr kir heqê wana. El dinyayê dê eqûbekirinê biçîkê xwe. Û li axiretê ji dê bo te yê gotinê ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Eve ew bî ewa bi destê xwe te pêşê xistî bo xwe. Berhemê dil êşana dey baban eve. Û Rabbil Alemîn zilmê kesê nakit. Dê were vêja ev rûke da ji derheqa te derkevin. Uweys el-Qaranî ku evê henê êkiş tabiiya bî. Pêxember nedîtibî aleyhi salatu vesselam. Bes got İmamê Umar heker te eve dît Bêjî bila bo te dua bikin. Kel duayek ji Xwedê Teala kir lew aqseme ala Allah le ebar. Sîm bi xwe dibêjit ya Rabbî ile hev tişta çê bidê çê bidin. Bo çi? Çiku pîredeykek hebî el gel baş bî. İmam Umar her bisyarê dikiş we evdêş Yemenê hatin. Evîkum Uweys, erê Uweys li gel we heye heta hatî. Şnîka gotê Pêxemberî aleyhi salatu vesselam emrên min kirî ku ez bêjim te dua bom bike. Subhanallah İmam Umar gele gele şî baştir bî ha. Belê hint evel dev Xwedê Teala bi qedir ket ser çi tiştî? Sebeb bes başiya li gel vê deyka henê. Vica ya ew ê te dilê wana êşandî û mirîn. Tewba te çi tişt? Ya êkê xwe baş bike. Çunku heke ew dinyayê de ban hesid kirin bes tişt wana baştir bê. Ya duwêjik ew e seredana mirovêt wî bike û hevalêt wî bike. Û ya siyêjik ew e îstîxfara bo wan kişe dua bo wana bike û here başiyê xêrê bide xêra wana. Xwedê Teala me ji vê guneha hinda mezin biparêzitin û me nerm kitil gel van dey baba we axiru de'wana elhemdulillahî rabbil alemîn.